ha tini no first time adiki talsung man nugo naidi nong no phungna bagui ang video khai tongo naithotok khlain chung tongo obo kubui noka saka o tal waisa pano obo hai kai chungman nugyakho tini first time nukman bagui video manar kha jotono ang share khainai o video no tal waisa pano mutike chungman nugyan bagui ang video khaika bosung naithotok mo kintu bar ani o phone o camera clear ni ingya ni bagui serai ingya jasa lori tongo kisa naithotok ekdom naithok khaisi tamni bagui chungkhana chung naithotok khai tini